Юмор ФМ и телеканал ТНТ представляют. Камеди Клаб. Только лучшее на Юмор ФМ. Для детей старше 16. Радио «Столица». Слухай, любимая. Писала, что они бы сейчас... Телефоны в кампусе академическом 56-654-1000. Повторим, 56-654-1000. Для групп зорганизованных... Ну, уже теперь раз появилась информация о них. Ну, я уже так говорю, просто скутечно все укрывало. No dobrze, dzisiaj też rozpoczyna się krakowska wieś jazzowa w Achemii. Startuje projekt specjalny, no chociaż właściwie... Dyrektora również fundacji, ale oczywiście ta fundacja założyłam ją 30 lat temu. Też jubileusz w tym roku. Czy zrobiła dużo? To była pamięć. Światłem daje, bo ty wybierasz między burzą a chwilą szczęścia. Do weekendu zwariowany, myślaj o naszych poddanych jeszcze. Zajmuję się tu zwariowany, czynności tu masz im zakazane. Mówisz nie, myślisz tak, nie, nie, nie. No to tak, to my to wiem, wiem.
Вимагають від Росії негайно звільнити Олега Сенцова та інших політичних в'язнів. Як заявив... Прямий ефір. Відповідно, наш телефон 239-90... Слухайте, з переляку, 62. Вперше в житті я забула номер нашого прямого ефіру. Код Києва 44-239...